E mescos cu den moda, ta parce cu den turismo tambe tur cos ta bini manera un trend. Un tempo tur hende tabata kier keda den un hotel, mientras cu awendia poco poco mas y mas hende ta opta pa huur un cas pa pasa vakantie den. Esey ta algo nobo cu 10 aña pasa nos no a conoce. Cu e realidad ey riba mesa, e Asociacion di Hotel y Turismo di Aruba a bisa awe durante e programa di Mesa Rondo cu e fenomeno di huespednan cu ta prefera e paketenan all inclusive tambe ta un trend y cu probablemente cu tempo e lo disparce. Aruba semper tabata dinamico suficiente pa adapta na e demandanan di turistanan, pa cual awor no mester ta un excepcion. Laat mi usa un ehempel. Mi no tin un crystal ball, mi no sa kico ta bay pasa. Pero mi ta bisa si den pasado timeshare tabata hot. Tur hende ta cumpra un timeshare pa ta wak te awe. Y tur hende tabata apoya e benta di timeshare e dia ey. Anto hopi hende te awe ta bisa ta bon cu nan t'ey. Pasobra den cierto temporada nan ta yuda nos, pasobra nan ta keda bin, nan ta leal. Awendia ta masha poco hende ta cumpra timeshare. The hype is over. Y mi ta kere, personal opinion, the hype of timeshare one day will be over as well. All inclusive. Si, bo ta wak, All inclusive. Oh, sorry. Si. All inclusive. So, bo ta wak mas y mas, si, bo ta wak The Food Channel, bo ta wak Anthony Bourdain, bo ta wak hende cu ta interesa den restaurant chikito, cultura, etc., etc. It's a growing hype at the same time. Ben kico ta bay pasa, cu sooner or later, mi ta kere, cu berdad, un otro formula, kico e formula ta bay ta, mi no sa, pero ta cambia, it's like fashion, e ta bay pasa. E tendencia aki di turistanan cu ta opta pa tin nan gastonan controla y pa sa kico nan lo gasta na pasashi y estadia adelanta no ta aki na Aruba so. Ta henter mundo ta confrontando e formula aki cu probablemente ta un asunto mas psicologico cu e ta realidad.